Вайга кхочуш болу бала вай зер хила а йиш ю, иштта вайга кхочуш болу бала вайна бекхам хила а йиш ю. АллахӀа боху: оха диттанне дуьтур ма дац шу зен ца зуьйш. Кхерам тасарца а, мацалла яийтарца а, дахне эшорца а, синошца а, стоьмаш эшийтарца а. Юха а боху АллахӀа: шух кхиъна болу муьлхха бала шу къинош бахьана долуш бу. Вуьшта аьлча, вайга кхаьчна болу бала вай къинош бахьана долуш бу. Цкъаца бекхам хуьлу и, иштта цкъаца бекхам а, АллахӀера зер хуьлу и. Ткъа кхо гойтуш дерг: хӀора адам шен дегӀе хьожур ду. Ша латийна къа дагадогӀуш велахь, къаьсттина герга йолу хенан чохь, тӀаккха дукха хьолахь цунна сихонца бина бекхам хуьлуш бу и. Амма ша динехь нисвелла-кх аьлла и хеташ велахь, тӀаккха цунна кхочуш болу бала АллахӀера и зер хила йиш ю. И дерриг дика хууш верг АллахӀ ву. ХӀоранна а ша вевза. Муха делахь а, адам даим лардала деза и бекхам хиларх.